Timma po iti masang pagtengan iti Sitio de Vera Kawayan City Isabela aga po iti panakauram na tiya pagtingan keta na uram babayan lang kanito panang tulong iti panakabagi iti Bureau of Protection ng mga sebseb kalpasan Jimil Ayab iti laing kalman patyen ti akin balay nga ni Alan Paragua nga detoy ket nairanta nga ang uram iti pagtingan na naman nga nabayagan saan nga pan iti pagtengan datoy biktima nga buta sa trabaho iti sa bali nga lugar nga naklat da buta biglatang na uram ti pagtengan na mamalumet nga agawid digdi tong anak na iti lugar kaya kapuna nga sandalan mo sa kinaramid kaya ito'y posible nga panakiran nga panakuuram iti bukod na nga pagtengan. Aumet iti nakita nga electrical wirings kinakasaksak nga appliances nga rason kuma iti panakauram na. Idol Dennis Zaripio, Tatak, RMN.